Ya. Oh, justement, va zad-kozh e oa Alphonse Regenez. Abalamour dezhe me zo Alphonse ivez. Va zad-kozh ganet 1897, ha va mamm-gozh koshoc'hik un tammig, Henri Waré. Mamm-se euh, pemp Alphonse Regenez e oa. Me eo an yaouankañ, an sotañ evel-just. Hag a... Penaos Setu, klevet un istor deus Henri Voiré, va zad-kozh ganet 97, e 1897, va zad, va zad 1925, hag a c'houien mat petra eo gavet a blevezhioù 36, 80 vloaz zo dija, 1936, 36. Ha eo bet ur goañvezh, n'eo ket evel ma'z eus bremañ, hein, réchauffement climatique, ah, c'hontrol-bev, yen-du edo an amzer, hag a gwenn-kann an douar Kemmañ eo bet 'pad peder sizhun er goañv spontus hag a setu memes kement ma'z edo trist an douar memes al lerent ar garbleizi a varve gant aon gant an trabet da zebriñ. Ha gant pegen diaes o bevañ evit an dud, pegen diaes labourat, hag a mont da bakañ dour 'barzh ar puñs 'vez renket lesker er-mean da gouezhañ staget da Hellaz a-raok diskenn ar sailh da gemer dour. Ra spontus edo. Hag an dervezh-se, justamant, Job, ya, chom keroc'hok, hag da lein eus ra ingavet, oh, hag edo tro kempenn keuneud edo haremioù, eh. Hag e wreg Mari a lâr dezhañ, Paourkaezh paotr, da zaouarn zo skalfet tout gant ar yenien hag ar spern du. Oh, er vizer hag an agaboan e peus gwelet a ran pegen kourachit out mont din an amzer-se, mont da droc'hañ keuneud. Met a-raok an noz am eus ra rabat dit chom re ziwezhat ken kas ar bleizi ez afe da zebriñ ac'hanot. Hein? Poiañ out met diwall da c'houto hag a skuizh a-walc'h evit deus abred d'ar gêr d'ar c'hwec'her e-lec'h dont da kloc'h an Angelus da seizh eur, deus d'ar c'hwec'her d'ar gêr, ar c'hoant vo presk hag ar servijoù vo graet tout, me 'mo goroet ar saout, lakaet foenn ha kolo hag beterabez d'ar chatal hag a zo. Deus d'ar gêr, kwa. Setu d'ar c'hwec'her int gavet en ti hag ar c'hwezh vat yoa en ti er chemiler, graet 'noa pech ha pod soubenn hag ar soubenn ha farz ha kig e-barzh tout hag an feder an dulien eo zistrebil nag ar c'hwezh vat en ti, brav edo oh. Hag a Job voilà, o c'hell azezañ o lavaret trugarez Aotrou Doue Evit bezañ roet din er vaouez ken brav, ken fonnus, ken brav ha ken mat d'ober boued. Lod a vare n'eo ket ar braveuri lakapo da virviñ, met homañ zo brav hag a c'hoar ober kuzin memes tra. Hein. Oh, hag a pegen chentil eo ouzhin-me. Etu azezet morse hag edo pase kontant quoi. Pase kontant edo hag o vont da zebriñ edont o-daou peogwir a vugale edont e pension. Eh, peder merc'h ha Peder, pevar paotr oa, tout e pension, den ebet er gêr. Na eo mes c'hwevrer evel amañ. Hag a vont da zebriñ, hag a kentañ glevas. Ha piv zo aiañ d'an eur-mañ? Kreiz kejamant, ez a d'ar noz, yen du, an avel sourral, an aer tout là. Oh, n'eo ket an amezog, an amezog dije tra lavaret, ben, evel ma eus klevet gwechall tav, allez, Louis, Alphonse, buan, le, le bien, da chaseal le yaya dessus, lakaat da lareg ha da galson war gorre ha dihast, kreiz an noz tout, mais amañ Geribegata, gat piv zo eo, en den paour eo kollet gehen gantañ. Ah, er c'hlasker bara, eo bet da dezhi. Er c'hlasker bara, ah mat petari, a veleien lavare d'an overenn. Ha perak o, a veleien a lavare ober aluzenn d'ar paour, ha evit mont d'ar baradoz. Etu, ah mat, mat deuit e-barzh neuze, hag ar paotr o c'hennigan din c'hennigaout e paour, Doue bennigo la niko la paotr, ah, bennozh Doue deoc'h la Job. Hag da blec'h ma c'hwitan morse kreiz an noz e gast c'hwi zo kollet Ah, me zo tont da Groaneg hag emaon o vont betek Trebabu. Groaneg, Trebabu, kreiz an noz, met da zo 60 kilometr. Do petra d'ober d'ar keizhe, da vont da geizhe. Ah, da, da gas keloù d'he c'hoar da va mamm, evit lavaret dezhi va mamm a zo vont da vervel ha person zo bet o reiñ sakramañsoù diwezhañ dezhi. Oh, Mari, e c'houlennez digatañ. Petra zo en gant o vamm alato? Vit bezañ o vont da vervel war o mamm, oh, truez alato, va Jezuz. Ah, Lanig, oh, an paour, ni n'eus ket bet chañs. Da vez klevet ra, mi n'eus ket bet chañs. Va zad zo bet lâret brezel 14 e Verdun on chemin des Dames, oh, e brezel 14, oh, pegen malheureux. Hag a va mamm ya dougeurez pa oa aet va zad kuit. Ha setu me zo ganet an 17, ya. Hag a va mamm kouezhet klañv gant ar chagrin hag an diaezamantoù a bep seurt. Abalamour d'an dra-se me zo gwenn ganet handicapé un tammig, 'm eus kemmet el lagad. Hag a dec'h a-dreuz evel ma 'm eus, ne c'hellan ket gounit va bara, evit oh, n'eo ket posubl din. Setu mont a ran a-gleiz hag a-ziv da glask soubenn pa vez roet gant kristenien din. Oh, azit ta buan, azezit ta buan, aotrou. Oh, amañ, ya, la, Job. Ha Mari a ro ar ober soubenn ha kig ha farz, hag evel m'o deus ket e lec'h all ebet. Azezit ganeomp, hag a setu deomp da zrebiñ. Oh, pegen kontant edo an ni paour. Hag a setu graet tout ar pedennoù en anv an Tad, an Mab hag ar Spered Santel, benedict da bara-mañ a roit da zebriñ d'ar re n'o deus ket. Amen. Ah, ya tout, oh là là. Et tu commences à zebriñ? Ah, ter gwech a gevez soubenn, ha kig ha farz, ha mont a rea gantañ. Ter gwech ar farz, ter gwech ar c'hig, hag al leun-gof gantañ. Ha, hag a goude-se, e lâr dezhañ, bah, maintenant, bremañ, E rabat deoc'h ober biloù evit mont da gousket ma ret eo din ma a-raok kemeret va hent en-dro barzh ar c'hlozaoù pe c'hloù-kezeg e zo kontant da gousket ha kustum on da gousket war ar c'holo kichen ar chatal mod-se. O la Job, amañ ket sañse amañ an dud vez lakaet er gwele da gousket ar gwele kloz aze dirak ar chemiler e vez graet da c'houti tonton Doue diwarno zo marvet warlene a yoa aze 'barzh ar gwele kloz dirak ar chemiler ar gwele kloz-se 'vez graet da c'houta a wagon première classe bon ene 'vez tomm atav peus ket bet mont e-barzh aze oh wagon première classe oh pegen plijus on nag a chañs 'm eus bet d'en gaout amañ ganeoc'h oh setu me zo vont neuze da va gwele neuze pa 'mo graet va fedennoù tout E tu eme do ah sell 'ta me a chemiler justamant a zo aet hag er c'hwezh-vat a deu da outi. Petra a zo ar c'hwezh-vat evel-se 'barzh ar chemiler? Ah deus da welet ar Job amañ ya seul-tu sell mat aze. Ah e eo e petra zo zistribilh peder anduilhenn spontus graet ganin-me. Gac'hig mor eo, ah me c'hoar tout hein. Me c'hoar chaseal lâr tri lapin gant gant un taol fusul. Ah ben fogour eo neuze Ha me 'm eus graet amañ etu aes eus a-gostez div ledan, div vras, div anduilhenn a vresk da outo an elez, an elez hein, zo rech un tammig morse, hag e-kreiz 'mañ ar sent, an div all quoi. An elez hag ar sent hag a varn zo tal herneo, ouarn, honnezh 'vez graet da outi le père éternel. Honnezh zo bac'het atav, an tad eternel. Oh, lavar hini paour, an elez, ar sent, an tad eternel, ni zo e baradoz amañ. Oh, nag a fromus eo, pegen brav eo. Mat mont a ran da gousket hag bremañ ober rin reoù brav en ur soñjal ouzhoc'h-c'hwi hag oh, pegen brav. Bennozh Doue deoc'h, ah, me zo aet da gousket an hini paour. E tu, ah, Job, ya kontant, ah, e sikour d'un bennak, hag ah, Job komañse da roc'hat ya, e penn penal tout d'an ti gant gwell e kloz e foz. Me Mari ne gouske ket. Mari n'oa remerket e lagad sañset yoa e lagad kollet, e-wichoù e zigoret, e klak, klak, hag e serre anezhañ ça, klak, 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 hag a-wichoù edo kamm hag a-wichoù all e ouzhpennije c'hoant lammat hennezh e n'eo ket re hennezh e sav un termen zo c'hoari gantañ hag n'eo ket normal a-walc'h me 'meus ket kalz a fichañs etu Mari ne gouske ket hag eñ depaset hanternoz ket a glevas trouz klink klank klougloù maint dime klunk klunk hey Job buan Buan, dion da gast, dion dud. E petra zo, petra zo? An ni paour oc'h ober trouz eo. E petra ma c'hallaer un dra bennak. Well, laosk anezhañ, motre lav eo da laoskat banne dour e-maez, me laosk anezhañ. Non, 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 rab ket a glevas. An nor o tigeriñ, kuik, an nor, hag a cheñchet ar mouezh ket. Kenavo tud kristen, glever an ni paour cheñchet mouezh. Kenavo tud kristen, mont a ran en hent gant an elez hag ar sent.